Hallo? Hallo. Hallo. Hey, Kathi, du, soll mer des drum net lieber raus an Gehsteig schieben, ha? Koi gute Idee, Kumpfmüller. Koi gute Idee. Pfui Deifel. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram und bavariashop.de.